A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yieqv mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Zeux Jiem En orqc, maaih qangx caux jienv mbuo yiem naaiv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi mbuo aengx daaih taux Gaa^laa^tie da'3 zaang yiem da'6 yiemc mingh taux 14 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se oix gorngv taux kaux sienx fim duqv Tin-Hungh ceix fuqv. Kaux sienx fim duqv Tin-Hungh ceix fuqv. Mbuo borqv jienv jiex daaih mbuo duqv mangc daaih taux Gaa^laa^tie da'3 zaang da'6 mingh taux 14 yiemc. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen, mbuo kaux haaix nyungc? Haaix nyungc dongh bun mbuo maaih lamh hnamv, yaac haaix nyungc dongh mbuo haih kaux duqv? Se gorngv mbuo hnamv taux fu'jueiv faix nyei ziangh hoc nor, fu'jueiv oix zuqc kaux domh mienh. Domh mienh se bun ninh mbuo maaih lamh hnamv. Fu'jueiv maiv haih zoux haaix nyungc fai benx gu'nguaaz nyei ziangh hoc oix zuqc kaux domh mienh. Domh mienh tengx ninh mbuo haih hlo faaux. Weic naaiv mbuo gorngv taux mbuo nyei sienx fim, gorngv taux sienx Giduc mienh nyei sienx fim, yaac fih hnangv nyei, mbuo oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh. Dongh mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Se gorngv mbuo mienh muoz-doic maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo koi orqc. Gaa^laa^tie da'3 zaang da'6 mingh taux 14 yiemc. Gaa^laa^tie da'3 zaang da'6 mingh taux 14 yiemc. Yie doqc liuz mbuo mienh muoz-doic caux jienv lomh nzoih mangc. Haaix dauh maiv maaih Ging-Sou mbienc nor yaac mv benx hnyouv oc. Gunv koi hnyouv yaac muangx Ging-Sou nyei waac orqc. Hnamv mangc gaax Apc^laa^ham ninh sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc funx Apc^laa^ham caux ninh horpc hnyouv. Wuov nyungc meih mbuo oix zuqc hiuv duqv, sienx Tin-Hungh wuov deix se zoux Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Ging-Sou jaa-ndaangc hiuv duqv Tin-Hungh oix bun Janx weic sienx ninh duqv caux ninh horpc hnyouv. Ging-Sou ziouc jaa-ndaangc zunh kuv fienx mbuox Apc^laa^ham, lungh ndiev mienh oix weic meih duqv Tin-Hungh ceix fuqv. Apc^laa^ham sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc ceix fuqv bun ninh. Fih hnangv nyei, yietc zungv sienx nyei mienh Tin-Hungh oix ceix fuqv. Da'faanh kaux leiz-latc nyei mienh zuqc zioux, weic zuqc Ging-Sou gorngv, haaix dauh maiv ei nzengc leiz-latc sou fiev jienv nyei yietc zungv, wuov dauh zuqc zioux aqv. Hnangv naaic, buatc duqv mengh nyei, ei Tin-Hungh mangc, maiv maaih haaix dauh kaux leiz-latc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, weic zuqc Ging-Sou gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh ziouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv, wuov dauh duqv ziangh jienv. Mv baac leiz-latc maiv bangc sienx fim zoux gorn-ndoqv, weic zuqc Ging-Sou gorngv, haaix dauh ei jienv leiz-latc, wuov dauh duqv ziangh jienv. Leiz-latc bun mbuo zuqc zioux, mv baac Giduc zuqc zioux div mbuo, ziouc zuoqc mbuo leih ndutv leiz-latc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, haaix dauh zuqc kuangx jienv ndiangx, wuov dauh zuqc zioux aqv. Giduc Yesu hnangv naaiv nor zoux weic bun Janx haih sienx ninh, ziouc duqv Tin-Hungh ceix fuqv hnangv ninh ceix fuqv bun Apc^laa^ham wuov nor. Hnangv naaic, bun mbuo weic sienx Giduc ziouc duqv zipv Tin-Hungh laengz bun nyei Singx Lingh. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlaang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo ceng yaac taaih meih, dongh zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc nyei Ziouv, zeix yie mbuo nyei ziangh maengc wuov dauh Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuo yiem naaiv weic oix hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh korv-lienh yaac dorh yie mbuo nyei hnyouv, koi yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo lingh wuonh haih zipv yaac zaangh Ziouv nyei zien leiz, haih duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, maaih qaqv maaih hatc maaz haic nyei Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh tengx porv mengh benx yie mbuo nyei domh fin-saeng yiem naaiv caux yie mbuo, dorh yie mbuo, bun yie mbuo haih mengh baeqc taux Ziouv nyei za'eix, yaac bun yie mbuo hiuv dingc Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac, weic haih dorh daaih longc ceix yie mbuo nyei sienx fim, yaac aengx haih tengx ganh dauh maaih sienx fim, maaih gorn-ndoqv wuonv yiem Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, ih hnoi yie kaux bangc meih oc. Tov Ziouv Singx Lingh gunv jienv yie, zoux meih nyei bou yiem naaiv zunh meih nyei kuv fienx, bun muangx nyei mienh haih hungh hec bieqc hnyouv, yaac hungh hec dorh daaih longc, weic ceix ninh mbuo nyei maengc, weic ceix Iu-Mienh nyei jiu-baang haih ziepc zuoqv nyei ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Yaac laengz zingh Ziouv oc. Ih hnoi yie mbuo tov meih korv-lienh dorh yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, jiex daaih norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv taux Tin-Hungh longc Baulo fiev naaiv buonv Gaa^laa^tie Sou, yaac benx waac naaic, biei nyungc waac naaic bun taux Gaa^laa^tie fai mbuo sienx Ziouv nyei mienh, bun ninh mbuo maiv la'kuqv taux ninh mbuo nyei gorn-ndoqv, dongh ninh mbuo jiez gorn sienx Tin-Hungh hnangv haaix. Liuz yiem ih hnoi mbuo aengx fih hnangv nyei borqv jienv gorngv taux mbuo oix zuqc kaux sienx fim ziouc duqv Tin-Hungh ceix fuqv. Mbuo maiv zeiz kaux leiz-latc duqv Tin-Hungh njoux mbuo, mv baac kaux Tin-Hungh nyei en, kaux sienx fim dongh Tin-Hungh jaa-ndaangc dingc daaih. Weic naaiv mbuo oix lomh nzoih mangc naaiv yiemc Ging-Sou, yiem naaiv douc Ging-Sou yiem 6 yiemc mingh taux 14 yiemc. Maaih buo norm dorngx dongh oix bun mbuo caux jienv lomh nzoih corngh, fei-fangv, yaac hnamv, yaac zorqv daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Kaux sienx fim hnangv haaix nor duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv? Da'yietv, kaux sienx fim duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Apc^laa^ham ei sienx fim duqv zipv Ziouv nyei fuqv. Apc^laa^ham zoux nyungc zeiv, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Baulo duqv fiev mbuox taux mbuo gorngv, Apc^laa^ham duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv maiv zeiz weic ninh zoux, mv baac weic ninh sienx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv se benx da'yietv norm hoc-dauh dongh mbuo oix lomh nzoih caux jienv mangc. Kaux sienx fim duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Da'nyeic norm hoc-dauh se oix gorngv taux kaux leiz-latc zuqc zeux, yiem 10 mingh taux 12 yiemc. Liuz setv mueiz nqa'haav laai wuov norm hoc-dauh benx da'faam kang se kaux Giduc duqv njoux, yiem 13 mingh taux 14 yiemc. Ih zanc mbuo oix nzuonx daaih taux 6 mingh taux 9 yiemc, dongh gorngv taux Apc^laa^ham ei sienx fim duqv fuqv fai kaux sienx fim duqv fuqv. Tin-Hungh ei Apc^laa^ham nyei sienx fim funx ninh caux Tin-Hungh horpc hnyouv, maiv zeiz funx ninh weic ninh zoux nyei kuv sic fai weic ninh fongc horc ninh fu'jueiv I^saa^aqv bun Tin-Hungh. Yiem 6 yiemc hnangv nor gorngv, Baulo duqv gorngv, hnamv mangc gaax Apc^laa^ham ninh sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc funx Apc^laa^ham caux ninh horpc hnyouv. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh funx Apc^laa^ham se weic ninh sienx Tin-Hungh. Weic naaiv Yiutai Mienh funx Apc^laa^ham se benx ninh nyei haaix nor douc zong fai benx ninh ong-taaix-ngaeqv, dongh maaih gorn-ndoqv maaih sienx fim. Fih hnangv nyei, Apc^laa^ham yaac zoux meih caux yie, zoux mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv. Ging-Sou yiem 7 yiemc gorngv, Wuov nyungc meih mbuo oix zuqc hiuv duqv sienx Tin-Hungh wuov deix se zoux Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Mbuo mouz laanh mienh sienx Tin-Hungh, sienx Yesu, mbuo maaih Apc^laa^ham zoux mbuo nyei douc zong fai zoux mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv. Mbuo zoux Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Hnangv naaic bun cing gorngv Tin-Hungh laengz waac oix ceix fuqv bun Apc^laa^ham, Tin-Hungh oix ceix fuqv ninh nyei zeiv-fun. Naaic nyungc fuqv yaac daaih taux mbuo mouz laanh mienh, dongh maiv zeiz cuotv seix benx Yiutai Mienh, yaac duqv zipv naaiv nyungc fuqv. Naaiv nyungc fuqv jaa-ndaangc Ging-Sou gorngv hnangv haaix nor? Ging-Sou jaa-ndaangc hiuv duqv Tin-Hungh oix bun Janx weic sienx ninh duqv caux ninh horpc hnyouv. Ging-Sou ziouc jaa-ndaangc zunh kuv fienx mbuox Apc^laa^ham, lungh ndiev mienh oix weic meih duqv Tin-Hungh ceix fuqv. Ging-Sou loz ngaengc waac duqv gorngv taux weic Apc^laa^ham sienx Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac liuz nor, ninh nyei fun-faqv, ninh nyei zeiv-fun oix duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Weic naaiv Ging-Sou hnangv naaic laengz waac. Ging-Sou gorngv ninh nyei zeiv-fun oix duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Hnangv naaic mbuo dongh sienx Yesu nyei mienh maiv gunv mbuo maiv zeiz Yiutai Mienh, mv baac se gorngv mbuo maaih sienx fim juangc Apc^laa^ham nyei sienx fim nor, mbuo benx Apc^laa^ham nyei fun-faqv, dongh zipv Tin-Hungh laengz nyei waac, zipv Tin-Hungh nyei fuqv njiec taux mbuo nyei maengc. Naaiv nyungc fuqv se gorngv taux Ziouv Yesu cuotv seix yiem naaiv baamh gen njoux lungh ndiev mienh nyei fuqv. Lomaa Sou 4 zaang 16 yiemc, weic naaiv Apc^laa^ham nyei zeiv-fun oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh cingx duqv zipv ei Tin-Hungh laengz nyei waac. Liuz mbuo duqv zipv se weic Tin-Hungh nyei en hnangv, mienh muoz-doic. Se weic Tin-Hungh nyei en hnangv, ei Tin-Hungh laengz nyei waac. Ninh beu jienv Apc^laa^ham nyei yietc zungv zeiv-fun duqv zipv, maiv zeiz kungx ei leiz-latc zoux wuov deix duqv zipv hnangv. Naaiv se gorngv taux mv zeiz Yiutai Mienh hnangv, dongh ei leiz-latc duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei en. Maiv zeiz kungx ei leiz-latc zoux wuov deix duqv zipv hnangv. Ninh yaac laengz bun yietc zungv sienx hnangv Apc^laa^ham sienx wuov deix duqv zipv. Mienh muoz-doic, ninh yaac laengz haaix dauh sienx hnangv Apc^laa^ham yaac duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, weic zuqc Apc^laa^ham zoux mbuo yietc zuangx nyei ong-taaix-ngaeqv. Mienh muoz-doic aac, weic zuqc Apc^laa^ham zoux mbuo yietc zuangx nyei ong-taaix-ngaeqv eix leiz, Apc^laa^ham zoux mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv maiv zeiz daan Yiutai Mienh dongh ei jienv leiz-latc hnangv, mv baac zoux meih caux yie, zoux mbuo Iu-Mienh nyei ong-taaix-ngaeqv, zoux dongh haaix fingx mienh yiem naaiv lungh ndiev haaix dauh yaac baac, dongh sienx Yesu juangc naaiv norm sienx fim nor, mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, dongh Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac. Hnangv naaic, mienh muoz-doic aac, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, kaux sienx fim mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Maiv gunv meih maiv zeiz Yiutai Mienh, maiv gunv mbuo Iu-Mienh maiv zeiz Yiutai Mienh, mv baac Tin-Hungh laengz nyei fuqv daaih taux mbuo Iu-Mienh. Se gorngv ih hnoi meih goiv hnyouv nzuonx, se gorngv meih maaih sienx fim, sienx Ziouv Yesu fai Tin-Hungh hnangv Apc^laa^ham maaih nyei sienx fim, meih yaac zipv Tin-Hungh laengz nyei fuqv, laengz nyei waac daaih taux mbuo. Mienh muoz-doic aac, meih maaih naaiv nyungc sienx fim nyei fai? Meih sienx dongh Apc^laa^ham sienx wuov dauh Tin-Hungh nyei fai? Se gorngv hnangv naaic sienx nor, meih yaac fih hnangv nyei oix duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv yiem meih nyei maengc. Da'nyeic, kaux leiz-latc se zuqc zeux. Yiem 3 zaang 10 yiemc mingh taux 12 yiemc, Ging-Sou gorngv da'faanh kaux leiz-latc nyei mienh zuqc zeux, weic zuqc Ging-Sou gorngv haaix dauh maiv ei nzengc leiz-latc sou fiev jienv nyei yietc zungv, wuov dauh zuqc zeux aqv. Maaih haaix nyungc eix leiz, mienh muoz-doic aac? Se gorngv ih hnoi mbuo kaux leiz-latc, mbuo kaux kuv sic nor zuqc zeux, bun cing gorngv meih maiv zoux ei jienv leiz-latc fiev nyei joux-joux waac nyungc-nyungc, maiv zoux duqv dunh yunh doix jienv leiz-latc fiev nor, meih oix zuqc dingc zuiz ei jienv leiz-latc, bun cing mbuo maiv haih duqv njoux se gorngv meih kaux leiz-latc. Zeiz nyei fai? Leiz-latc gorngv maiv dungx nimc ga'naaiv. Hnangv naaic se gorngv meih nimc nor, meih zuqc dingc zuiz, zeiz nyei fai? Leiz-latc gorngv maiv dungx gong-baeqc. Se gorngv meih gong-baeqc ni haaix nor, meih maiv haih biaux duqv ndutv zuqc dingc zuiz, zeiz nyei fai? Hnangv naaic bun cing gorngv kaux leiz-latc nyei mienh se zuqc zeux maaih haaix nyungc eix leiz? Eix leiz mbuo maiv haih dunh yunh, maiv haih zoux duqv nzengc ei jienv leiz-latc. Yiem mbuo Janx-Taiv deic-bung maaih mienh sienx Ziouv Siang, ninh mbuo maaih leiz camv nyei. Ninh mbuo gorngv biaa nyungc dongh zoux zaqc. Se gorngv mbuo zoux zaqc nor, fai gong-baeqc nyei jauv, fai deix jauv hopv diuv nyei jauv, naaic leiz-latc fiev jienv gorngv ninh oix benx kuv mienh fai oix benx dongh ninh mbuo fiou gong-daqv duqv faaux tin-dorngh nor, deix jauv se gorngv ninh mbuo zoux nor, ninh mbuo maiv duqv faaux tin-dorngh. Hnangv naaic mbuo hnamv daaih, mienh haih zoux duqv ei jienv naaic zoux duqv nzengc nyei fai? Maiv maaih. Doic aac, hnangv naaic maiv maaih haaix dauh, maiv maaih yietc dauh haih faaux tin-dorngh weic haaix diuc? Weic ei leiz-latc, ei leiz nor, mbuo mienh, baamh mienh, lungh ndiev mienh, maiv haaix dauh haih zoux duqv. Cingx daaih Ging-Sou cingx daaih gorngv, Baulo nuqv jienv mbuox mbuo, maiv daan sienx Yesu nyei mienh yiem Gaa^laa^tie jiu-baang, Gaa^laa^tie Saengv nyei jiu-baang, mv baac bun taux mbuo lungh ndiev mienh gorngv, se gorngv mbuo kaux leiz-latc nor, mbuo zuqc zeux, weic zuqc Ging-Sou gorngv haaix dauh maiv ei nzengc leiz-latc nor zuqc zeux. Weic naaiv Ging-Sou yaac gorngv dengv jienv gorngv, se gorngv meih kaux leiz-latc nor, meih maiv haih ei jienv nor, meih zuqc zeux aqv. Mbuo yaac hiuv gorngv, se gorngv kaux leiz-latc nor, ei Tin-Hungh mangc nor hnangv haaix? Yiem 11 yiemc Ging-Sou hnangv naaic, buatc duqv mengh nyei ei Tin-Hungh mangc, ei Ging-Sou njaaux gorngv, mbuo maiv haih dunh yunh, maiv haih kaux duqv leiz-latc. yaac ei Tin-Hungh mangc maiv maaih haaix dauh kaux leiz-latc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mienh muoz-doic. Ei Tin-Hungh mangc nor, mbuo lungh ndiev mienh naaic maiv maaih haaix dauh kaux leiz-latc haih caux ninh horpc hnyouv. Weic zuqc Ging-Sou yaac gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic zuqc Ging-Sou njaaux gorngv sienx Tin-Hungh hnangv bun mbuo duqv caux ninh horpc hnyouv. Hnangv naaic ei Tin-Hungh mangc nor, meih maiv haih kaux leiz-latc, maiv haih kaux kuv sic, maiv haih kaux meih zoux nyei jauv, maiv haih kaux baamh mienh hnamv nyei za'eix haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic naaiv, se gorngv mbuo kaux leiz-latc, kaux ganh zoux nyei kuv sic, Ging-Sou gorngv zuqc zeux aqv. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi se gorngv meih kaux kuv sic weic faaux tin-dorngh, weic oix caux Tin-Hungh horpc hnyouv, Ging-Sou mbuox meih, meih oix zuqc zeux, bun cing meih maiv haih kaux leiz-latc benx kuv mienh, haih benx dunh yunh nyei mienh, fai haih duqv cing-nzengc. Hnangv naaic, meih oix zuqc leiz-latc dingc meih nyei zuiz, weic zuqc meih zoux maiv taux. Weic naaiv mbuo cingx daaih maiv lamh hnamv, mienh muoz-doic. Se gorngv ih hnoi mbuo Iu-Mienh muangx haiz naaiv deix kuv fienx, caux hnamv gorngv haih fiou gong-daqv duqv faaux tin-dorngh, hnamv gorngv haih sipv mienv liuz mienv haih dorh mbuo faaux tin-dorngh nor, mbuo bieqc hnyouv dorngc. Weic zuqc Ging-Sou maiv duqv hnangv naaic mbuox mbuo. Leiz-latc kaux kuv sic mbuo oix zuqc zeux. Naaiv se Ging-Sou mbuox mbuo nyei waac. Hnangv naaic mbuo hnangv nor zoux, mbuo hnangv haaix faaux tin-dorngh, mbuo hnangv nor haih benx kuv mienh, mbuo hnangv nor duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Laengz zingh Tin-Hungh oc, yiem 13 yiemc Ging-Sou aengx porv mengh. Hnangv naaic mbuo oix zuqc da'faam kaux Giduc, mienh muoz-doic. Oix zuqc kaux Giduc duqv njoux, duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Oix zuqc kaux Giduc yiem 13 mingh taux 14 yiemc. Leiz-latc bun mbuo zuqc zeux, mv baac Giduc zuqc zeux div mbuo ziouc zuoqc mbuo leih ndutv leiz-latc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, haaix dauh zuqc kuangx jienv ndiangx, wuov dauh zuqc zeux aqv. Giduc Yesu hnangv naaiv nor zoux weic bun Janx haih sienx ninh, ziouc duqv Tin-Hungh ceix fuqv hnangv ninh ceix fuqv bun Apc^laa^ham wuov nor. Hnangv naaic bun mbuo weic sienx Giduc ziouc duqv zipv Tin-Hungh laengz bun nyei Singx Lingh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo gorngv nyei eix leiz, Ging-Sou njaaux nyei eix leiz se hnangv haaix? Weic Giduc bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic naaiv mbuo dongh mv zeiz Yiutai Mienh duqv Tin-Hungh ceix fuqv hnangv Tin-Hungh ceix fuqv Apc^laa^ham nyei Yiutai Mienh. Apc^laa^ham nyei fun-faqv dongh benx Yiutai wuov deix se gan Ziouv Yesu Giduc daaih. Mienh muoz-doic aac, naaiv se benx gorn-ndoqv. Naaiv se mbuo nyei sienx fim. Mbuo maiv kaux leiz-latc, maiv kaux mbuo zoux nyei kuv sic, mv baac kaux Giduc fai Ziouv Yesu duqv Tin-Hungh njoux mbuo nyei maengc. Mbuo kaux Giduc duqv njoux, maiv zeiz zuqc zeux. Giduc zuqc zeux div mbuo mi'aqv, yiem Ging-Sou 13 yiemc. Mv baac Giduc zuqc zeux div mbuo, ziouc zuoqc mbuo leih ndutv leiz-latc, mienh muoz-doic. Yesu zuqc zeux weic zuqc Yesu zuqc kuangx jienv wuov ndiangx, bun cing gorngv mbuo nyei zuiz, mbuo zoux nyei yietc zungv lungh ndiev mienh, Yesu tengx ndaam siou kouv yiem ziepc nzaangc jaax, kuangx jienv wuov ndiangx, zuqc mienh ding, mienh mborqv, mienh hoic, hnangv ba'gi yungh zuqc daic weic mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz. Weic naaiv, mienh muoz-doic, meih nyei zuiz Yesu tengx ndaam jienv. Meih oix zuqc daic ndortv deic nyuoqc, mv baac Yesu daic div meih. Weic mbuo zoux nyei zuiz mbuo zuqc zeux, mv baac Yesu Giduc zuqc zeux div mbuo yiem ziepc nzaangc jaax, zuqc mienh saaux yeiv, zuqc mienh hoic, yaac siou kouv taux daic, div meih div yie nyei zuiz. Hnangv naaic, se gorngv meih kaux ninh, sienx ninh, meih ziouc duqv Tin-Hungh korv-lienh. Ging-Sou gorngv yiem 14, weic naaiv Giduc hnangv naaic nor zoux weic bun Janx haih sienx ninh, ziouc duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun hnangv ninh ceix fuqv Apc^laa^ham nor. Mienh muoz-doic, Yesu hnangv naaiv daic div meih div yie, weic bun Janx haih sienx ninh. Eix leiz bun Janx naaiv norm eix leiz se maiv zeiz Yiutai Mienh. Fingx-fingx mienh yiem naaiv lungh ndiev se benx Janx. Cuotv liuz Yiutai Mienh nor, se Janx aqv. Haih duqv njoux, haih duqv sienx Yesu, fai duqv Tin-Hungh nyei fuqv, hnangv Tin-Hungh ceix fuqv Apc^laa^ham. Weic naaiv, mbuo Iu-Mienh yaac se Janx, dongh oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Ih hnoi Ziouv Yesu daic weic meih. Jiex daaih 2000 hnyangx Yesu daic, zoux ziangx yiem ziepc nzaangc jaax. Yiem meih oix zipv ninh nyei fai, oix zipv ninh nyei fuqv fai, oix zipv Tin-Hungh korv-lienh, oix Tin-Hungh njoux meih fai maiv oix yiem meih. Yiem meih ganh nyiemc zipv ninh. Se gorngv meih nyiemc zipv ninh, Tin-Hungh oix njoux meih. Mv baac se gorngv mbuo hnyouv ngaengc, mbuo corc maiv sienx gorngv Yesu haih tengx duqv, mbuo corc oix kaux mbuo ganh zoux nyei kuv sic, mbuo oix kaux mbuo ganh fiou nyei gong-daqv weic faaux tin-dorngh, naaic se yiem meih ganh dingc hnyouv. Mv baac Ging-Sou njaaux meih gorngv, se gorngv hnangv naaic, bun cing meih corc kaux leiz-latc, bun cing meih kaux meih zoux nyei kuv sic nor, setv mueiz haaix nor zuqc zeux. Mienh muoz-doic aac, meih maiv haih faaux tin-dorngh ei meih zoux nyei kuv sic. E^fe^so 1 zaang 13 yiemc mingh taux 14 hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh gorngv haaix dauh sienx ninh nyei mienh, Tin-Hungh bun Singx Lingh hnangv dingc zinh nor dingc jienv mbuo nyei maengc weic taux Yesu daaih nyei hnoi. E^fe^so 1 zaang 13 mingh taux 14 yiemc gorngv hnangv naaiv, Meih mbuo haiz zien leiz nyei doz wuov zanc, dongh bun meih mbuo duqv njoux nyei kuv fienx, meih mbuo yaac sienx Giduc aqv. Tin-Hungh ziouc ei ninh laengz nyei waac bun Singx Lingh meih mbuo hnangv nqaapv jienv yienx nor, bun cing meih mbuo benx ninh nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, dongh mbuo haiz kuv fienx nyei ziangh hoc, naaiv eix leiz se hnangv nor, se gorngv taux dongh mbuo zoix yungz daaih nyei ziangh hoc, ih hnoi mienh muoz-doic haaix dauh maiv gaengh sienx Yesu, ih hnoi benx daauh nzunc dongh meih muangx naaiv deix zunh doz waac. Naaiv se goiv hnyouv nyei hnoi. Ih hnoi se kuv fienx bieqc taux meih nyei hnyouv. Liuz se gorngv ih hnoi meih haiz liuz naaiv deix zien leiz, meih goiv hnyouv sienx Yesu nor, meih ziouc duqv njoux. Ei Ziouv Tin-Hungh laengz nyei waac, Tin-Hungh aengx bun Singx Lingh bieqc yiem meih nyei hnyouv, nqaapv jienv yienx, bun cing meih benx ninh nyei mienh. Naaiv haaix dauh sienx Yesu yaac fih hnangv nyei, benx Tin-Hungh laengz nyei waac. Singx Lingh hnangv nqaapv jienv yienx nor, bun cing mbuo benx ninh nyei mienh. 14 yiemc gorngv, Singx Lingh zoux hnangv dingc zinh yaac dingc jienv mbuo zuov zuoqc nzengc ninh nyei mienh nzuonx, ziouc duqv Tin-Hungh laengz bun ninh nyei mienh siouc nyei jaa-dingh. Mbuo oix zuqc ceng ninh nyei njang-laangc. Mbuo oix duqv siouc nyei jaa-dingh se tin-dorngh, kuh yiem jiex nyei dorngx. Weic zuqc Singx Lingh zoux dingc zinh dingc jienv mbuo nyei maengc. Mienh muoz-doic, naaiv se Baulo gorngv nyei eix leiz. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo nyei eix leiz gorngv taux duqv njoux nyei jauv. Ging-Sou gorngv yiem Gaa^laa^tie nzuonx daaih gorngv, haaix dauh sienx Giduc ziouc duqv Tin-Hungh laengz bun nyei Singx Lingh. Maaih haaix nyungc eix leiz? Se gorngv ih hnoi meih goiv hnyouv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv, meih koi hnyouv sienx Yesu nor, Tin-Hungh oix bun Singx Lingh bieqc daaih yiem meih nyei hnyouv. Meih koi hnyouv zipv Tin-Hungh wuov norm ziangh hoc, Singx Lingh bieqc daaih yiem meih nyei hnyouv. Singx Lingh oix hnangv dingc zinh nor dingc jienv meih nyei hnyouv, dingc jienv meih nyei maengc taux Yesu aengx daaih nyei hnoi. Singx Lingh bieqc daaih meih nyei hnyouv hnangv nqaapv jienv yienx, mborqv jienv yienx, weic funx gorngv mbuo se benx Tin-Hungh nyei. Taux Yesu daaih, Tin-Hungh oix siou fai oix daaih zipv mbuo nzuonx mingh yiem guaax tin-dorngh. Mienh muoz-doic aac, meih hnangv naaic sienx nyei fai? Naaiv se Ging-Sou nyei waac. Naaiv se zien leiz. Baulo kuinx Gaa^laa^tie nyei Giduc Mienh, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh naaiv se bun ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Maiv gunv Yiutai Mienh fai Janx, oix zuqc kaux sienx fim duqv njoux. Kaux sienx fim se maiv zuqc zeux. Se gorngv kaux leiz-latc nor oix zuqc zeux. Weic haaix diuc? Weic zuqc se gorngv kaux leiz-latc nor zuqc kaux mbuo ganh zoux nyei jauv. Hnangv naaic mbuo ganh zoux nyei jauv, mbuo ganh haih fiou gong-daqv fai mbuo haih zoux ei leiz-latc duqv nzengc nor, haih duqv njoux aqv. Naaiv se leiz-latc nyei za'eix. Mv baac mienh muoz-doic se hnamv mangc gaax, maaih haaix dauh cuotv seix yiem naaiv lungh ndiev haih kaux leiz-latc zoux duqv dunh yunh, maiv dorngc yietc deix leiz-latc njaaux nyei waac, maaih nyei fai? Maaih haaix dauh haih zoux duqv dunh yunh liuz maiv dorngc, maaih nyei fai? Se gorngv maaih nor, wuov dauh duqv faaux tin-dorngh. Ei leiz-latc njaaux se hnangv naaic. Mv baac Ging-Sou gorngv lungh ndiev mienh se gorngv kaux leiz-latc, kaux zoux nyei kuv sic nor, zuqc zeux aqv. Zuqc zeux aqv. Maaih haaix nyungc eix leiz? Maaih eix leiz gorngv, yiem naaiv baamh gen lungh ndiev mienh, maiv kunv haaix fingx mienh, kauv sou ndongc haaix hlang, maaih wuonh zaang ndongc haaix longx, maaih zinh zoih yiem nyaanh lamz ndongc haaix camv, maiv maaih yietc dauh haih dunh yunh, haih zoux duqv dunh yunh, haih zoux duqv nzengc ei jienv leiz-latc njaaux. Hnangv naaic hnangv haaix nor? Hnangv naaic bun cing maiv maaih yietc dauh haih duqv faaux tin-dorngh. Se gorngv kaux leiz-latc, kaux ganh zoux nyei kuv sic, kaux fiou gong-daqv nyei jauv, cingx daaih oix zuqc kaux Giduc, mienh muoz-doic. Oix zuqc kaux Ziouv Yesu. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei en. Baulo fiev naaiv buonv Gaa^laa^tie weic bun sienx Yesu nyei mienh, bun ninh mbuo beiv lengc jeiv zorqv Yiutai Mienh, dongh gan leiz-latc muonc nyei mienh, dongh ei jienv leiz-latc jiex gaatv nyei leiz, dongh ninh mbuo funx gorngv ninh mbuo se duqv njoux nyei mienh. Mv baac Baulo nzutv zunv gorngv, se gorngv ninh mbuo kungx funx kaux gan leiz-latc hnangv nor, yaac zuqc zeux. Apc^laa^ham benx Yiutai Mienh nyei douh zong. Yiutai Mienh se Apc^laa^ham nyei fun-faqv. Apc^laa^ham duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv weic zuqc Apc^laa^ham sienx Tin-Hungh. Weic naaiv Yiutai Mienh yaac fih hnangv oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh. Janx ni, cuotv liuz Yiutai Mienh ni, yaac fih hnangv nyei. Mbuo benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, weic zuqc mbuo juangc Apc^laa^ham nyei sienx fim, benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, dongh Tin-Hungh laengz oix ceix fuqv. Liuz, Tin-Hungh ceix fuqv njiec bun taux dauh dauh dongh goiv hnyouv zipv Yesu benx Njoux Ziouv. Kaux Ziouv Yesu, kaux sienx fim, se duqv Tin-Hungh ceix fuqv, zipv Ziouv nyei Singx Lingh yiem wuov laanh mienh nyei maengc. Liuz Singx Lingh tengx zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, dingc jienv mbuo nyei maengc hnangv nqaapv jienv yienx, gorngv mbuo haaix dauh sienx Yesu, mbuo zuqc benx Yesu nyei mienh. Liuz zuov taux Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc, daaih zipv dauh dauh dongh sienx ninh nyei mienh. Mienh muoz-doic, naaiv se Ziouv nyei en, naaiv se Ziouv nyei fuqv bun taux meih caux yie, bun taux mbuo Iu-Mienh, dongh duqv zipv Tin-Hungh nyei en. Mbuo Iu-Mienh, mbuo nyei gorn-ndoqv se sipv mienv nyei gorn-ndoqv daaih. Mbuo Iu-Mienh jiez gorn sipv jienv mienv daaih taux ih zanc, maiv puix duqv faaux tin-dorngh weic zuqc mbuo zoux zuiz, leih go Tin-Hungh. Mbuo sipv mienv, mbuo mv zeiz zaangc Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh korv-lienh mbuo Iu-Mienh, dongh sipv mienv nyei mienh, hiuv duqv Ziouv nyei kuv fienx weic zuqc Tin-Hungh jaa-ndaangc dingc daaih. Weic naaiv ih hnoi benx duqv njoux nyei hnoi. Ih hnoi se gorngv meih muangx haiz naaiv deix kuv fienx, meih oix goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, fai oix gan longx Tin-Hungh nor, gunv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Maiv gaengh sienx Yesu nyei mienh, gunv koi meih nyei hnyouv, zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv, weic zuqc cuotv liuz sienx kaux Yesu maiv maaih za'eix tengx mbuo duqv njoux. Se gorngv mbuo kaux leiz-latc, mbuo oix zuqc zeux. Mv baac mbuo kaux Yesu nor, mbuo ziouc duqv Tin-Hungh korv-lienh, zuqc Tin-Hungh nyei fuqv, ei Tin-Hungh laengz nyei waac. Mbuo longc norm ziangh hoc daux gaux orqc. Mbuo longc diqv dien ziangh hoc hnamv mangc gaax. Se gorngv meih haiz Tin-Hungh mbuox meih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nor, oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, koi meih hnyouv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv nyei fuqv bun taux yie mbuo. Naaiv deix Ging-Sou nyei waac se Ziouv nyei zien leiz. Ziouv yaac njaaux yie mbuo gorngv sienx kaux Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv haih tengx yie mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun Apc^laa^ham benx nyungc zeiv, benx yie mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv. Yie mbuo benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, weic zuqc yie mbuo juangc norm sienx fim, yaac kaux Ziouv Yesu bun yie mbuo duqv zipv Ziouv nyei Singx Lingh duqv yietc liuz nyei maengc. Singx Lingh bieqc daaih yiem mouz laanh mienh dongh sienx meih nyei mienh, nqaapv jienv yienx ninh mbuo nyei hnyouv maengc lingh wuonh, hnangv dingc zinh nor dingc jienv taux Ziouv Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc, weic zipv yie mbuo dongh benx Ziouv nyei mienh muoz naamh nyouz duqv nzuonx mingh caux meih yietc liuz guaax tin-dorngh. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Naaiv se Ziouv nyei zien leiz, Ziouv nyei fuqv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo mienh muoz haih zipv, duqv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv, mbenc ziangx weic Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Laengz zingh oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic orqc. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc nor, gorngv nzengc mbuoqc naaiv. Dingc hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih oc. Ih hnoi tov Ziouv ceix fuqv ceix baengh orn bun mouz laanh mienh guangc jienv ziangh hoc muangx dienx taaih oc. Dingc hnoi mbuo aengx buangh jiex. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.